El pantano nunca dormía. Respiraba lento y pesado, exhalando un calor húmedo que se pegaba a la piel y llenaba los pulmones hasta que cada aliento sabía a podredumbre. En la quietud, el aire estaba vivo, zumbando con el canto de las cigarras, el croar de las ranas enterradas en el lodo, el susurro de cosas invisibles deslizándose por aguas negras llenas de maleza y secretos. El sur de Luisiana estaba lleno de pantanos, pero ninguno como este. Este pantano era más viejo que la memoria. Los cipreses se alzaban como centinelas antiguos, con troncos retorcidos y marcados. Sus raíces se enroscaban en formas que parecían dedos doblados alcanzando algo inalcanzable. El musgo colgaba pesado de las ramas, balanceándose suavemente incluso cuando no había viento, como si algo invisible lo rozara al pasar. El agua era tan oscura que devoraba todo lo que tocaba. Un bote o una rama que se sumergiera desaparecía en silencio, como si el pantano te pusiera a prueba, pesando tu presencia, decidiendo si pertenecías allí. Se decía que el pantano rechazaba a los forasteros. Decían que si no pertenecías al lugar, si no debías estar allí, el pantano mismo se volvía en tu contra. Botes se volteaban en aguas tranquilas como si una mano invisible los empujara. Las linternas se apagaban sin aviso, sumiendo a los viajeros en una oscuridad tan completa que parecía tener vida. Los senderos se torcían, volvían sobre sí mismos, hasta que incluso los cazadores más expertos se perdían. Los pocos afortunados que regresaban juraban que el pantano les susurraba por las noches, voces bajas que serpenteaban entre los árboles, prometiendo que la próxima vez no los dejaría ir. En el corazón de esa oscuridad estaba la tierra de los Crowley. Su casa era la cáscara de otro tiempo, una reliquia de 2 pisos construida a principios del siglo XIX, cuando el primer Crowley reclamó esa tierra profunda en el pantano. La madera era gris y blanda, desgastada por siglos de humedad y abandono. El musgo colgaba del porche como cortinas, moviéndose con cada rizo de la brisa estancada. Las contraventanas se sostenían por bisagras oxidadas, siempre medio cerradas, como si intentaran impedir que el mundo viera lo que había dentro. Un muelle angosto se adentraba en el agua, con tablas deformadas resbaladizas por las algas, esperando como una boca abierta. Nadie podía decir con certeza cuántos Crowley vivían allí ahora. La familia nunca salía, ni por suministros, ni por compañía, ni siquiera para ir a la iglesia. Quienes decían haberlos visto aseguraban que solo aparecían entre sombras, figuras moviéndose tras las cortinas, rostros pálidos que atrapaban la luz de una linterna antes de desaparecer en la oscuridad. Cuando salían, lo hacían en silencio, deslizándose entre los árboles como humo, tan callados que uno se preguntaba si no lo habría imaginado. Los locales hablaban de los Crowley en susurros, bajando la voz cada vez que se mencionaba su nombre. A los niños se les advertía que nunca se acercaran al pantano, que jamás siguieran el débil sonido de campanas que a veces flotaban en el aire nocturno. Esas campanas sonaban sin razón, suaves al principio, luego más fuertes, más profundas, hasta que la vibración parecía recorrer la tierra misma, resonando en los huesos de quienes escuchaban por demasiado tiempo. Crecieron historias alrededor de la familia. Historias que se enredaron con las raíces del pantano como enredaderas. Los ancianos del condado hablaban de un tiempo en que los Crowley eran solo otra familia, un marido, una esposa y sus hijos viviendo al borde del pantano. Pero algo sucedió, algo que nadie podía explicar. Y después de eso, los Crowley dejaron de venir al pueblo. Pasaron generaciones y la sangre se replegó sobre sí misma. Primos que se casaban entre sí, hermanos que vivían bajo el mismo techo, hasta que sus nombres desaparecieron de los registros y sus rostros de la memoria. Se decía que el pantano los mantenía ocultos, que se envolvía alrededor de los Crowley como un sudario, protegiéndolos, pero también atrapándolos en sus profundidades. Cazadores que se acercaban demasiado hablaban de sonidos extraños, cánticos bajos llevados por el viento, el lamento lejano de algo que no era del todo animal ni del todo humano. Un hombre juró haber visto niños jugando cerca del borde del agua al anochecer, con extremidades demasiado largas y movimientos bruscos y antinaturales, como marionetas jaladas por una mano invisible. Cuando parpadeó, ya no estaban. Solo quedaban ondas en la superficie del agua. La casa Crowley nunca estaba vacía, pero tampoco se sentía viva. Las ventanas miraban como ojos ciegos, oscuras e inexpresivas, sin reflejar nada más que la presión interminable del pantano. Por la noche, la casa brillaba débilmente desde dentro, una linterna solitaria proyectando formas distorsionadas contra las tablas deformadas del porche.
Las figuras se movían, lentas, deliberadas, siempre justo fuera de la vista. Viajeros que pasaban demasiado cerca en sus botes decían que la luz los seguía hasta que se alejaban lo suficiente, como si la casa misma estuviera vigilando, midiendo la distancia entre ellos. Nadie se quedaba cerca del pantano después del anochecer. No era solo miedo. Era instinto. El pantano cambiaba por la noche. El agua se calmaba, el aire se espesaba, y las sombras se hacían tan densas que parecían sólidas, como si pudieras tocarlas. El zumbido habitual de la vida, los insectos, las ranas, el aleteo de las aves, caía en silencio, reemplazado por algo más pesado, algo que escuchaba. En esas noches, el único sonido era una campana, repicando lenta y constante desde lo más profundo del pantano, su tono tan agudo que se oía a kilómetros. Los pocos que ignoraban las advertencias no regresaban. A veces encontraban sus botes días después, medio hundidos entre los juncos, con los víveres esparcidos y las linternas rotas. A veces no quedaba nada. Solo silencio, y el débil olor a humo flotando sobre el agua. Y a veces, aunque nadie quería hablar de eso, aparecían huesos en el lodo, blanqueados, limpios, como si el mismo pantano los hubiera desnudado. A pesar del miedo, los Crowley eran intocables. La tierra en la que vivían era suya, y lo había sido por más de un siglo. Ningún policía se atrevía a entrar en esa parte del pantano. Ningún predicador cruzaba las aguas negras en su bote para ofrecer salvación. Incluso los hombres más desesperados, hambrientos de dinero o poder, rodeaban la propiedad de los Crowley. No era solo superstición. Era supervivencia. Y aún así, la gente susurraba. Susurraban sobre la familia que nunca se fue, sobre las figuras pálidas entre los árboles, sobre las campanas y los huesos y los niños en el bosque. Susurraban que el pantano había reclamado a los Crowley hacía mucho tiempo, y que lo que vivía ahora en esa casa ya no era del todo humano. En lo profundo del pantano, donde las raíces de los cipreses se enredaban como venas y el aire olía a podredumbre, la casa de los Crowley permanecía esperando. Siempre esperando. Los Crowley nunca fueron como otras familias. Incluso en los registros más antiguos, cuando los primeros llegaron a establecerse en los pantanos de Luisiana, su nombre se pronunciaba con incomodidad. Llegaron en silencio, pálidos, extraños, arrastrando carretas llenas de pertenencias hasta un terreno donde la tierra se volvía blanda y el aire pesado con olor a muerte. Los locales pensaban que no sobrevivirían el primer invierno. Nadie sobrevivía en ese lugar. Pero los Crowley sí lo hicieron. Prosperaron, a su manera. Aislados del mundo, como si el mismo pantano hubiera decidido quedarse con ellos. Y desde el principio, hubo una sola regla que nunca rompieron. Nadie se casaba fuera de la familia. Al principio eran primos, para mantener pura la sangre, decían. Hablaban de una herencia que no era oro ni tierra, sino otra cosa. Un don. Corría por sus venas, transmitido como un secreto, y diluirlo era impensable. Los años pasaron, y el linaje se torció más y más. Hermanos se casaban con hermanas. Madres daban a luz a hijos cuyos padres eran también sus tíos. El árbol genealógico dejó de ramificarse y se convirtió en un nudo enroscado de nombres y rostros que empezaron a parecerse demasiado. En el pueblo, la gente lo comentaba en voz baja. Los niños del condado aprendían desde pequeños a no decir el nombre Crowley en voz alta. Los ancianos escupían en la tierra cuando se mencionaba, murmurando que nada bueno salía de ese pantano. Pero pese a las advertencias, la curiosidad persistía. De vez en cuando, un joven demasiado valiente o un hombre demasiado orgulloso se adentraba en el pantano para ver con sus propios ojos a la familia que nadie veía. Algunos regresaban pálidos, temblando, balbuceando sobre ojos que los observaban desde los árboles, sobre voces que susurraban sus nombres en la oscuridad. Otros no regresaban nunca. Los que vivían cerca del pantano contaban historias sobre los hijos nacidos de la sangre Crowley. Decían que eran demasiado pálidos, con piel casi translúcida, venas como hilos azules bajo la superficie. Algunos nacían con ojos de colores distintos, uno gris penetrante, el otro blanco como la ceguera. Otros con extremidades mal formadas, columnas curvas como signos de interrogación, y sonrisas demasiado amplias y sabias para un niño. Pero lo que más aterraba no era cómo se veían. Era cómo miraban. Cazadores que se acercaban demasiado a la propiedad decían que a veces encontraban a un niño de pie, descalzo,
inmóvil como una estatua, al borde del bosque, con los ojos desiguales fijos en el intruso. No importaba cuán lejos retrocedieras, la mirada te seguía, aguda, incansable, como si midiera tu valor, decidiendo si merecía salir vivo del pantano. Y siempre, cada vez que nacía un niño, sonaba la campana. La campana era más vieja que cualquier recuerdo, una pieza de hierro oxidado colgando torcida de un poste hundido en el lodo. Nadie sabía quién la había colocado allí, ni cómo aún se sostenía, pero había estado allí tanto como la casa. Cada vez que su sonido resonaba sobre el agua, bajo y profundo, como un lamento arrancado del fondo del pantano, el pueblo se congelaba. Se decía que podía oírse a kilómetros, que su eco viajaba por el agua negra, entre los árboles, hasta el borde mismo del condado. Y su significado siempre era el mismo. Había nacido otro hijo. La línea había sobrevivido otra generación. Nunca se veía a los niños hasta que eran mayores. En los raros momentos en que un Crowley aparecía cerca del pueblo, usualmente para intercambiar pieles o herramientas, lo hacían en silencio, con la mirada baja y una sonrisa tenue, inquietante. Caminaban con una quietud que incomodaba, como si hubieran aprendido a moverse entre sombras. Nunca se quedaban mucho tiempo. Tomaban lo necesario, pagaban sin hablar y desaparecían en el pantano antes de que alguien pudiera hacerles una pregunta. Había rumores, por supuesto. Algunos decían que los Crowley ya no eran del todo humanos, que los años de mantener su sangre cerrada los habían transformado en otra cosa. Algo que el pantano había reclamado como suyo. Un pescador juró haber visto a uno de los hijos mayores, de pie hasta la cintura en el agua, rodeado de serpientes que se deslizaban a su alrededor como cintas, tocando su piel sin morder. Otro hombre susurró que había seguido a una de las mujeres al bosque por la noche, y que la vio desvanecerse entre la niebla como si hubiera sido tragada entera. Los más valientes, o quizás los más tontos, intentaban encontrarle sentido. Hablaban de maldiciones, de hechizos, de magia antigua que se había filtrado en la sangre de los Crowley cuando el primero de ellos cavó en esa tierra. Decían que el pantano les había dado algo a cambio de su lealtad. Una herencia oscura, que ataba su sangre al agua, a las raíces, a las cosas que se movían invisibles bajo la superficie. Lo único que nadie cuestionaba era el miedo. Porque había noches en que el pantano se detenía. En que el zumbido de los insectos y ranas desaparecía. En que el aire pesaba sobre la piel, denso e inmóvil. Y en esas noches, la gente juraba oír voces flotando entre los árboles, graves y melódicas, como un himno en una lengua que nadie comprendía. La campana sonaba, lenta y deliberada, su sonido vibrando por el agua como un latido. Y los susurros en el pueblo comenzaban de nuevo. Otro niño Crowley. Y luego estaban las luces. Asterisco asterisco, los cazadores que venían del pantano contaban haber visto tenues luces pálidas brillando entre los árboles, flotando como linternas donde nadie había caminado en décadas. Uno afirmó que siguió ese resplandor una vez, convencido de que otro hombre perdido en la oscuridad era su fuente. La luz se mecía entre los árboles, lenta y constante, siempre justo adelante de él. Cuando finalmente se detuvo para recuperar el aliento, juró que escuchó risas de niños. Risas agudas y estridentes que helaron la sangre en sus venas. Y cuando levantó la vista, la luz había desaparecido. Nadie se atrevió a seguirla después de eso. Cuando la iglesia parroquial quiso intervenir, cuando un predicador itinerante llegó y escuchó esas historias, fue demasiado tarde. El predicador cabalgó hasta la propiedad de los Crowley, armado solo con su Biblia y su convicción, prometiendo llevar a Dios a los impíos. Los lugareños le aconsejaron que no fuera, advirtiéndole que el pantano ya los había reclamado, pero él no escuchó. Nunca regresó. Una semana después, su bote apareció a la deriva en la orilla, vacía excepto por su Biblia, empapada y abierta en una página que nadie podía leer del todo. Y esa misma noche, la campana sonó de nuevo, más fuerte que nunca, su repique hueco retumbando por toda la parroquia como advertencia y celebración a la vez. Desde ese día, nadie se acercaba a las tierras Crowley sin estar invitado. Y allá, en lo profundo del pantano, ocultos bajo un dosel tan espeso que el sol jamás lo tocaba, la familia continuaba. Se casaban solo entre ellos, dando a luz hijos de ojos pálidos y sonrisas agudas y silenciosas, mantenían pura la línea de sangre, mantenían vivo el don. El pantano guardaba su secreto, y los Crowley nunca lo soltaron. Cada década, sin falta, alguien lo intentaba.
A veces un predicador aferraba una Biblia húmeda, creyendo que podía salvar a los perdidos. Otras veces era un recaudador de impuestos enviado por la parroquia, con un libro de cuentas bajo el brazo y promesas de que no tomaría mucho tiempo. O simplemente era un curioso, un pescador con demasiado whisky, un vagabundo buscando trabajo, un muchacho demasiado joven y tonto para saber a qué sabe el miedo. Todos pensaban que llegara al Casa Crowley y volverían con historias. Ninguno lo logró. El primero en desaparecer fue un sacerdote de la parroquia de St. Landry en 1823, cuando el pantano era más joven y los susurros sobre la familia apenas comenzaban. Su nombre era el padre Dacroix, un hombre de ojos pálidos y lengua afilada, convencido de que ningún pecado resistiría la palabra de Dios. La gente suplicó que no fuera, hablándole de voces en los árboles, luces extrañas, niños con sonrisas demasiado amplias. Él solo se rió. Son ovejas extraviadas, dijo, y las traeré de vuelta. Partió con la grisura del amanecer, su bote pequeño cortando una línea limpia sobre el agua negra, el sonido de su remo llevándose por millas. Pasaron las horas. Llegó la noche. El bote nunca regresó. Durante semanas, la gente se consoló pensando que quizás se había perdido, que habría llegado a la parroquia vecina o que un caimán lo había atrapado. Pero entonces las noches cambiaron. A la tercera noche de su desaparición, el pantano enmudeció. No se escuchaban cigarras, ni ranas, ni siquiera el susurro del viento. Y luego, primero débil, luego más fuerte, llegó el sonido de un hombre gritando. Una voz que atravesó árboles y agua, aguda y rota, un pedido de socorro que se cortó abruptamente, húmedo y definitivo. Quienes vivían más cerca juraron haber oído cantos bajo los gritos, voces bajas hablando en un idioma más antiguo que la propia parroquia. A la mañana siguiente, apareció un bote varado en la orilla. Contenía solamente la Biblia del padre Dacroix, empapada y desgarrada. Su nombre, escrito con tinta fina en la primera página, se había corrido hasta convertirse en una mancha oscura. Dijeron que los bordes de las páginas estaban chamuscados, como si alguien hubiera intentado prenderle fuego antes de arrojarla al agua. Volvió a suceder en 1831. Esta vez fue un recaudador de impuestos, un joven enviado desde Baton Rouge, con botas lustradas y sonrisa arrogante. Bromeó en la taberna la noche anterior, volveré con una esposa Crowley y haré de ella mi esposa. Nadie se rió. Se marchó con el amanecer y al caer la tarde el pantano lo había devorado. Días después, los cazadores encontraron su bote flotando vacío cerca de una curva del río. El fondo estaba rayado profundamente, como si garras lo hubieran arañado desde abajo. El asiento estaba resbaloso, cubierto por algo oscuro, pegajoso y con olor a cobre. Siguieron el rastro entre los juncos y hallaron huesos esparcidos junto al borde del agua, limpios. Demasiado limpios. Ningún animal del pantano desollaba tan completamente. Cuando desapareció el siguiente hombre, un trampero llamado Jonas, la gente dejó de hacer preguntas. Jonas era un tipo grande, rudo como una serpiente, siempre llevaba un rifle. Creían que si alguien podía entrar y salir sería él. Estaban equivocados. Lo último que se supo de él fue que estaba en el muelle, escupiendo tabaco en el agua negra, prometiendo, traeré algo que valga la pena vender. Ni siquiera llegó a la mitad del pantano. Aquella noche, se desató una tormenta sin aviso. Rayos partieron el cielo, truenos sacudieron la tierra. En medio del caos, juraban haber oído un disparo, luego otro, luego silencio. 3 días después, encontraron su rifle enredado en las raíces de un ciprés. Asterisco, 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 el cañón del rifle se dobló por la mitad como si fuera simple hojalata. La culata estaba astillada y manchada, y aún adherida, aferrándose, casi agarrándose, había un trozo de tela, una camisa cuadro rojo, la de Jonas. Para entonces, los susurros se habían vuelto más fuertes. La gente hablaba de formas moviéndose entre los árboles, de figuras pálidas que aparecían y desaparecían casi al alcance de la vista, de risas que no sonaban del todo humanas. Los cazadores que regresaban del pantano profundo contaban historias que revolvían el estómago, huesos colgando de las ramas, atados con juncos como si fueran alguna ofrenda. Decían que los huesos eran demasiado largos para ser de animales, demasiado humanos. Un hombre, un pescador llamado Louis, juró haber visto algo con sus propios ojos. Estaba colocando líneas cerca de las aguas bajas cuando escuchó un crujido entre los árboles.
Al principio pensó que era solo el viento, pero luego lo vio. Una figura agazapada en una rama baja, pálida y delgada. Su cabeza inclinada en un ángulo imposible. Sus ojos brillaban tenuemente en la luz tenue, amarillos y afilados, y su boca. Dios lo libre, esa boca era demasiado ancha, estirada en algo que podría haber sido una sonrisa si no fuera tan errónea. Louis se congeló. La figura parpadeó lentamente, luego inclinó su cabeza aún más, los huesos del cuello crujían como ramitas secas. Luego se movió, rápida y calladamente, desapareciendo entre las sombras sin emitir sonido. Louis soltó su red y corrió, sus pies golpeando el agua baja, los pulmones ardiendo. Pero juró haber oído cómo lo seguía, pisando a lo largo de la orilla justo fuera de su vista, manteniendo el paso hasta que rompió el límite del bosque y cayó jadeando en tierra firme. Nunca volvió al pantano. Con los años, las desapariciones se acumularon, un vagabundo aquí, una chica fugitiva allá, un espíritu curioso que creía que las viejas historias no eran más que eso, historias. Y cada vez, el pantano respondía con silencio, sin cuerpos, sin rastros, solo el ocasional susurro de movimiento entre los árboles y el tenue tintineo de la campana oxidada que sonaba en lo profundo del pantano como señalando otra alma tomada. Los Crowley nunca explicaban nada cuando se les preguntaba. En las contadas ocasiones en que alguien se atrevía a remarlo bastante cerca como para gritar al otro lado del agua, ellos solo miraban, sus caras pálidas inexpresivas, los labios curvados en lentas sonrisas inescrutables. A veces, si tenías mala suerte, se reían. Suave y bajo, un sonido que se arrastraba bajo tu piel y permanecía allí mucho después de que te dieras la vuelta. Y siempre que preguntabas a dónde habían ido los desaparecidos, la respuesta era la misma. Dicha en voces demasiado calmadas para consolar, se habían marchado por su camino. Pero el pantano contaba otra historia. Los cazadores, los pocos lo bastante valientes como para adentrarse aún más en el pantano, comenzaron a encontrar cosas que no podían explicar, huesos colocados en patrones extraños a lo largo del borde del agua, como si alguien o algo los hubiera dispuesto allí. Marcas talladas en los troncos, espirales y símbolos que sangraban como heridas de savia. Y a veces, en la quietud, un sonido que flotaba entre los árboles, no del todo cantando, no del todo entonando, un zumbido melódico y bajo que erizaba el vello del cuello. Y luego estaban las noches en que llegaban los gritos. Nadie nunca vio su origen, pero todos los escuchaban. Un lamento agudo y desgarrado, a veces breve, otras veces prolongado hasta quebrarse en algo que sonaba casi como risa. El sonido viajaba por millas, enroscándose por el agua negra, deslizarse por ventanas y muros, asentándose en los huesos de cualquiera lo suficientemente despierto como para oír. Al amanecer, el pantano callaba de nuevo, como si nada hubiera pasado. Pero todos sabían que no era así. El pantano guardaba sus secretos, y los Crowley los suyos. Y quienes iban en busca de respuestas nunca regresaban. Los veían por primera vez al anochecer. Siempre al anochecer. Cuando el aire en el pantano se volvía inmóvil y la luz se drenaba del cielo, cuando los cipreses torcían sus sombras sobre el agua negra como dedos esqueléticos, es entonces cuando la gente decía que salían los hijos Crowley. Los cazadores los llamaban figuras pálidas, moviéndose rápidas y silentes entre el musgo y los juncos. Sus pies descalzos nunca rompían la superficie del agua. Nunca los veías de frente. No al principio. Solo un destello de algo blanco entre los árboles, la curva de un hombro, el contorno de un brazo delgado, seguido por el inconfundible sonido de una risa. No era la risa de un niño. Demasiado alta. Demasiado aguda. Un sonido que apretaba tu pecho y congelaba tus pies, aun cuando tu mente gritaba correr. Los niños, si es que lo eran, siempre estaban equivocados de algún modo. Un hombre juró haberlos visto desde la proa de su bote, una docena de ellos agazapados en las aguas bajas como ranas, sus ojos brillando con una luz amarilla tenue que temblaba al parpadear la luz de la linterna en la distancia. Lo miraron sin parpadear, cabezas inclinadas en ángulos antinaturales, brazos delgados colgando flojos a los lados. Ninguno se movió hasta que él volteó el bote. Sus manos temblando tanto sobre el remo que la madera chirrió. Solo entonces, mientras el bote se alejaba, se levantaron al unísono, sus movimientos afilados, antinaturales, como marionetas sacudiéndose a la vida. Otro hombre, un trampero llamado Eshis, contó otra historia. Estaba muy adentro del pantano, a millas más allá del lugar donde incluso los cazadores experimentados se atrevían a ir,
colocando trampas a la hora del amanecer. Pensó haber oído un pájaro al principio, un silbido trinado suave. Pero cuando alzó la vista, el bosque estaba en silencio. Sin pájaro, sin viento, solo el pantano conteniendo el aliento. Entonces los vio. Dos de ellos, no mayores de 8 o 9 años, con la piel casi translúcida y el cabello apelmazado y mojado, pegado al cráneo como algas marinas. Crouchados cerca del suelo, con las manos apoyadas en el barro, los cuellos arqueados hacia adelante como si olieran el aire. Asterisco asterisco, y cuando se giraron para mirarlo, sus ojos captaron la luz. Amarillos, brillantes, reflectantes, como los de un depredador en la oscuridad. Ellie juró que sonrieron. Sonrisas amplias y afiladas que se estiraban demasiado sobre sus pequeñas caras. Luego desaparecieron, deslizándose entre los árboles más rápido de lo que cualquier humano debería moverse. Él abandonó sus trampas, ni siquiera las recogió. Pero la peor historia, la que nadie quería repetir después del anochecer, vino de un joven llamado Caleb. Estaba cazando jabalíes salvajes cerca de la curva oriental cuando tropezó con un claro que nunca había visto antes. Al principio parecía nada, solo un alzado de tierra seca en medio del pantano, resguardado por árboles inclinados cargados de musgo. Pero después lo vio, el nido. Así lo llamó luego, aunque la palabra no hacía justicia. Era una masa enredada y gigantesca de ramas y juncos tejida con trozos de cuerda y retazos de ropa. Camisas rasgadas en tiras, la manga de un vestido de mujer, lo que parecía ser la suela de una bota. Plumas estaban esparcidas en la estructura, blancas y brillantes contra la madera oscura y húmeda. Y allí, en el centro, algo tallado en un tablón de madera flotante. Un escudo de armas. Al principio Caleb no lo reconoció, pero cuando se agachó más cerca, sintió que el aliento se le detenía en la garganta. Era el escudo de los Crowley, un emblema rústico que aún colgaba, oxidado y descolorido, sobre la puerta principal de la casa en lo hondo del pantano. El tallado era tosco, pero las líneas eran nítidas, húmedas con algo que no era savia. El olor le dio la respuesta antes de que su mente pudiera procesarlo: sangre. También había símbolos alrededor del escudo, dibujados en el mismo color rojo oscuro y pegajoso, círculos y espirales que le provocaban escalofríos, como si se movieran cuando no los miraba. Entonces lo escuchó, un susurro breve y cercano. Giró la cabeza y vio los árboles moverse, temblando ligeramente, aunque no había viento. Sombras cruzaban entre los troncos, demasiado rápidas para seguirlas. Y luego, risas, agudas, infantiles, pero deformadas. Surgían desde todas direcciones, rebotando sobre el agua, rodeándolo hasta que ya no supo de dónde venían. Caleb no esperó para averiguarlo. Corrió. Atravesó el pantano como una presa, ramas que arañaban sus brazos, barro que se tragaba sus botas, esa risa terrible persiguiéndolo hasta que alcanzó tierra firme, y no paró hasta ver las luces del pueblo parpadeantes. Nunca volvió al pantano. Algunas personas en el pueblo no le creyeron. Decían que era fiebre, alcohol o simplemente el pantano gastándole una broma a alguien demasiado metido en su vientre. Pero otros sí creyeron. Habían escuchado la misma risa, visto los mismos destellos pálidos entre los árboles. Y habían visto lo que el pantano deja atrás, huesos siempre limpios, siempre despojados, colocados en patrones deliberados a lo largo del borde del agua. También había otras historias que nadie quería contar en voz alta. Sobre cazadores que desaparecían, dejando solo sus rifles apoyados contra los troncos como si hubieran salido por un momento. Sobre perros que se negaban a seguir a sus amos a ciertas partes del pantano, gruñendo bajo y retrocediendo, colas metidas entre las patas. Sobre noches en que las campanas sonaban, repiques lentos y pesados que cruzaban todo el pantano. Y a la mañana siguiente, faltaba alguien. Y los niños, siempre estaban ahí. Un pescador juró que una noche, mientras flotaba por un canal angosto, sintió miradas sobre él. Alzó la linterna y los vio, agazapados a lo largo de la orilla. 6, tal vez 7, pálidos como la luz de la luna, inclinando la cabeza mientras observaban el bote deslizarse. Ninguno movió un músculo. Ninguno parpadeó. Solo esos ojos brillantes siguiéndolo hasta que el canal se abrió y la corriente lo alejó. A veces la gente decía, los niños se acercaron al pueblo. Justo lo suficiente para ser vistos. Nunca lo suficiente para ser atrapados. Un destello en el borde de los cañaverales.
Pequeñas huellas de barro que aparecían de la nada, y desaparecían igual de rápido. Y siempre esa sensación de que algo los observaba detrás de los árboles, algo paciente, algo hambriento. Los viejos decían que esos niños ya no eran niños. Que lo que quiera que los Crowley hubieran pactado con el pantano, había deformado a sus hijos en algo distinto, algo no del todo humano, que corría más rápido, trepaba más alto, veía mejor en la oscuridad que cualquier ser nacido bajo el sol. Y cada temporada crecían. Los avistamientos se hicieron más frecuentes. Cada año, la risa llegaba más cerca del límite de la parroquia. La gente empezó a cerrar puertas con llave de noche, a colocar linternas en las ventanas, a susurrar oraciones que hace décadas no pronunciaban. Porque en lo profundo, todos sabían la verdad. Los niños no estaban jugando. Estaban cazando. Y tarde o temprano, el pantano los enviaría más allá de los árboles, más allá del agua negra, más allá de la seguridad de su casa podrida. Todo empezó con la tormenta. El cielo sobre el pantano de Luisiana había estado amoratado toda la noche. Nubes gruesas colgando bajas, presionando contra las copas de los árboles. Al llegar la medianoche, el aire se desgarró con el primer trueno, y los rayos iluminaron el pantano en blanco por un instante antes de hundirlo en la oscuridad de nuevo. La lluvia llegó después, intensa y súbita, martillando los cipreses, silbando sobre el agua negra, anegando las raíces de la tierra. Después, la gente del pueblo diría que deberían haber sabido que algo andaba mal, que la tormenta parecía sobrenatural, demasiado violenta, demasiado repentina, como si el pantano intentara advertirles. Y llegaron los gritos. Comenzó con una sola voz, aguda, alta y desesperada. Un sonido tan primitivo que apenas parecía humano, pero después otra voz se unió, y otra, hasta que la noche quedó llena de ello. Los sonidos viajaban por el agua, por los árboles, por la lluvia atronadora. Venían de la casa Crowley, en lo más profundo del pantano. Esa ruina encorvada de madera podrida y contraventanas ennegrecidas, donde ningún forastero había puesto un pie en décadas. La gente más cercana al borde del pantano juraba que el sonido subía y bajaba en oleadas, un coro de agonía que parecía arañar el interior del oído, tan penetrante que dolían los dientes. A veces los gritos se mezclaban con risas, agudas, fracturadas, que congelaban la sangre en las venas. Los perros del pueblo enloquecían, ladraban y lloraban, colas metidas entre las patas, algunos arañaban puertas rogando ser dejados entrar. La tormenta rugía, los rayos partían el cielo negro como una herida, lanzando destellos violentos sobre el pantano. En esos relámpagos, algunos afirmaban haber visto figuras moviéndose por los árboles, delgadas, pálidas, entre los troncos, miembros demasiado largos, espaldas demasiado encorvadas, ojos que brillaban en amarillo por apenas un segundo antes de que la oscuridad los tragara entera. Otros vieron sombras danzando por las ventanas de la casa Crowley, siluetas retorcidas proyectadas sobre las paredes podridas, como si algo, o alguien, se contorsionara dentro de ella. Asterisco, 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 nadie se atrevía a acercarse más. Permanecían en sus casas, puertas atrancadas, contraventanas cerradas con llave, rezando a un Dios al que no le hablaban desde hacía años. Los gritos continuaban por horas, subiendo, bajando, quebrándose, hasta que el sonido parecía quemar la tormenta misma. Cuando el trueno se desvaneció y la lluvia disminuyó justo antes del amanecer, los alaridos se habían aquietado. No cesado. Exactamente, aquietado. Lo que quedaba eran jadeos húmedos y leves, como los últimos suspiros de algo que había sido desgarrado, pero se negaba a morir. Cuando llegó la mañana, el pantano seguía excesivamente quieto. Sin pájaros, sin insectos, sin movimiento en los árboles. Incluso el agua se veía diferente, espesa y negra, sin reflejar nada. El aire estaba cargado, con un agudo sabor metálico a sangre, aunque nadie podía decir de dónde venía. Los más cercanos al pantano se negaban a hablar más que en susurros, con los ojos desviándose hacia el bosque, esperando que algo se moviera. Fue justo después del amanecer cuando un grupo de hombres, valientes, necios o ambas cosas, decidió verlo por sí mismos. Eran 6, cazadores, en su mayoría gente acostumbrada al pantano, con botas y rifles desgastados por años de rastrear ciervos y caimanes. No hablaron mientras remaban sus botes por los canales estrechos. El único sonido, el goteo del agua desde los remos y el crujir de la madera bajo sus pies. Ya en la propiedad de los Crowley, el sol ya había salido, pero la casa permanecía en sombra,
con los cipreses de musgo inclinados sobre su techo como si el bosque mismo intentara asfixiarla. Desde la distancia, el lugar parecía casi normal, inmóvil, silencioso. Ese porche encorvado, las mismas contraventanas torcidas. Pero al acercarse, el olor los golpeó, espeso, cobrizo, inconfundible, a sangre. Se aferraba al aire, pesado y agrio, cubriéndoles la garganta. Uno de ellos vomitó, girando la cabeza, pero ninguno abrió la boca. Sus ojos estaban fijos en la casa, en las escaleras del porche. Las tablas, deformadas y podridas, estaban manchadas de un rojo tan oscuro que parecía negro con la luz de la mañana. Moscas se agolpaban sobre los charcos en las ranuras de los escalones. Los hombres siguieron con la mirada unas rachas, finos senderos rojos, embadurnados como si algo hubieran arrastrado desde el porche, atravesando las tablas, adentrándose en el interior oscuro de la casa. Luego vieron las paredes. El frente estaba marcado con profundas arañadas. Zarzas en la madera tan violentas que las astillas sobresalían como dientes rotos. Las marcas estaban demasiado altas para un animal, excesivamente dentadas para herramientas. Lo que las había hecho tenía fuerza. Suficiente fuerza para surcar madera como si fuera papel. No entraron. No ese día. Se quedaron ahí, mirando fijamente la casa, la sangre, las marcas, la entrada vacía, boquiabierta como una boca que acaba de devorar algo. Luego retrocedieron, descendiendo con cuidado por los escalones deformados, los pies chapoteando suavemente en el agua negra. No hablaron hasta que la casa ya estaba fuera de vista, hasta que el pantano la había engullido de nuevo. Ni siquiera entonces encontraron las palabras correctas. Cuando regresaron al pueblo, la historia ya había comenzado a propagarse. Algunos dijeron que los Crowley se habían destrozado unos a otros durante la noche, enloquecidos por la consanguinidad y la tormenta. Otros juraban que no era la familia, sino algo salido del pantano, algo que no pertenecía a ese mundo, y que los gritos eran obra suya. Pero la verdad, si es que la había, nunca salió. Nadie vio a los Crowley durante semanas después de esa noche. Nadie se atrevió a volver a la casa. Desde lejos, si la observabas lo suficiente, podías ver movimiento, el parpadeo de una figura tras las ventanas del piso superior, la puerta que se balanceaba aunque hacía un momento estaba quieta, el suave crujido de las tablas del porche bajo pies invisibles. De noche, la luz de la casa brillaba débil entre los árboles, pálida y errónea, como la luz de una linterna sumergida en agua. Y luego estaban los sonidos. Algunas noches, si el viento era el adecuado, juraban que podían oír la campana. Solo un repique hueco que resonaba desde el pantano como advertencia. Otras noches había voces altas y delgadas, casi cantando, flotando en el aire húmedo. Y a veces, cuando la luna estaba alta y el mundo callado, los gritos comenzaban de nuevo, tenues pero agudos, como el sonido de algo que había estado esperando, midiendo el tiempo, y que había decidido despertar. Ya no se hablaba de ello en el pueblo. No abiertamente. Nunca más. Pero tras puertas cerradas, en susurros demasiado bajos para ser oídos, decían que los Crowley habían cruzado una línea esa noche. Que la maldición que había corroído su sangre por generaciones finalmente había crecido demasiado fuerte para ser contenida. Y el pantano había respondido. Asterisco asterisco sus redes desaparecieron. Su caja de aparejos estaba aplastada, como si algo pesado se hubiera sentado sobre ella. Nadie encontró nunca su cadáver. Luego estuvo el hijo del predicador, un chico de 16 años, lleno de sermones y bravatas. Una noche de verano aceptó el reto de remar hacia las tierras Crowley. Al amanecer, encontraron su bote dando vueltas perezosamente cerca de la orilla poco profunda, él faltaba, y el agua se había acumulado en su interior. En el asiento de madera, lo suficientemente profundo como para cortarte si pasabas el dedo, había 4 palabras talladas por algo afilado: ahora te vemos. Para la tercera desaparición, la gente del pueblo dejó de hacer preguntas. Ya no salían después del anochecer. Atrancaban sus puertas antes del atardecer, apagaban sus linternas, y aprendieron a rezar de nuevo, no a Dios, sino al agua, al bosque, a lo que sea que los observaba desde las sombras del pantano. Los perros fueron los primeros en darse cuenta. No querían acercarse a las tierras Crowley, ni siquiera a los senderos que conducían a esa parte del pantano. Los cazadores intentaban arrastrarlos, gritarles, maldecirles, pero los animales solo gemían y retrocedían, con los ojos abiertos y húmedos, el pelo erizado.
Algunos gruñían bajo, un sonido que retumbaba como advertencia. Otros simplemente se negaban a moverse, retrocediendo paso a paso hasta perder la vista del agua. Y entonces llegaron las luces. Al principio, eran tenues, pequeñas, como brillos titilantes que danzaban entre los árboles como linternas sostenidas por manos invisibles. Los pescadores juraban haberlas visto desde sus botes, flotando justo sobre la superficie del agua, pálidas y frías, sin reflejarse. Cuando intentaban seguirlas, las luces desaparecían, reapareciendo más profundo aún en el pantano, llevándolos más y más lejos del agua segura, hasta que regresaban, con la piel erizada y la boca reseca. Pero otros no tuvieron tanta suerte. Un cazador llamado Pierre Duval apareció una mañana en el pueblo, pálido como un hueso, temblando tanto que apenas pudo encender su cigarrillo. Dijo que había visto las luces, al principio creyó que eran luciérnagas, pero al seguirlas, tomaron forma, orbes suaves y luminosos que flotaban como aliento en el aire inmóvil. Luego comenzaron las voces, no del todo palabras, en ningún idioma que conociera, sino algo que raspaba los bordes de su mente. Juró que las voces estaban dentro de su cabeza, susurrándole, prometiéndole cosas que no podía recordar, cosas que no quería recordar. 2 noches después, Pierre desapareció. Su cabaña estaba sin llave, su rifle apoyado junto a la puerta, el café en la estufa todavía caliente cuando los vecinos vinieron a revisar esa mañana. Y el pantano siguió creciendo en volumen. Primero vinieron los susurros, arrastrados por el viento como hilos de sonido. Algunas noches eran suaves, casi un zumbido, como las nanas que las madres cantan a sus hijos. Otras noches se elevaban agudos y urgentes, un coro de voces que chocaban en un idioma más antiguo que los árboles mismos. La gente comenzó a escucharlos incluso en el pueblo, los susurros se enroscaban alrededor de sus casas como humo, colándose por grietas en los muros, asentándose en sus oídos hasta que dormir se volvió imposible. Luego llegó la cazadora, uno de esos pocos tercos que aún colocaban trampas cerca del límite de las tierras Crowley. Contó la historia en susurros, con las manos temblorosas, dijo que estaba arrodillada en el agua, la linterna colgando del cinturón, cuando sintió que la corriente cambiaba. El agua se volvió quieta, pesada, como si todo el pantano contuviera el aliento. Entonces escuchó su voz, suave y dulce, flotando desde la superficie negra. Más cerca, susurró, ven más cerca. Se giró y ella estaba allí, una niña, o algo con la forma de una, de pie hasta la cintura en el agua. El cabello flotaba como algas, largo y enredado, goteando barro de río. La piel pálida, demasiado pálida. Sus labios curvados en una sonrisa que no alcanzaba los ojos. Y esos ojos, brillaban blancos, tan intensamente que dolía mirarlos. Inclinó la cabeza, la sonrisa se ensanchó, los dientes tan afilados como cristal roto. Más cerca, repitió. El cazador salió corriendo. No miró atrás. No se atrevió. Horas más tarde emergió del bosque, con el rostro rasgado por las ramas, las botas destrozadas, la linterna todavía colgando descontrolada en su mano. Juró que aún podía escuchar su risa persiguiéndolo hasta el pueblo. Desde entonces nadie dudó de lo que vivía en el pantano. Dejó de llamarlos niños, dejó de fingir que los Crowley eran solo otra familia extraña que vivía de la tierra. Lo que quiera que hubieran sido al nacer, lo que fuera que alguna vez fue humano, se había retorcido en otra cosa, algo que pertenecía a la oscuridad, al agua negra, a las raíces enmarañadas y a la noche eterna. Y lo más extraño, lo que hacía que hasta los hombres más valientes atrancaran sus casas y apagasen sus lámparas, era que las voces no cesaban nunca. Incluso ahora, cuando la luna llena se alza y el aire queda inmóvil, aún puedes oírlas a lo lejos, risas agudas y delgadas, susurros urgentes y bajos. Y a veces, si eres lo bastante necio como prestar atención, escucharás una voz clara como campana, suave como caricia, llamándote más cerca, siempre más cerca. Dentro, la casa era una ruina. Las paredes estaban talladas con símbolos, grabados tan profundamente que la madera se astillaba en los bordes. Espirales, cruces, líneas torcidas y extrañas, símbolos que nadie reconocía pero que hacían que se te erizara la piel con solo mirarlos. El suelo estaba resbaladizo. La luz de las linternas brillaba sobre manchas oscuras que se extendían por las tablas deformadas, tan espesas que las botas se quedaban pegadas al avanzar. Había huellas de manos en las paredes, algunas pequeñas, otras grandes, todas borrosas, como si hubieran sido arrastradas. Pero no había cuerpos.
Ni un solo Crowley. Ni siquiera un trozo de ropa. Solo la campana, colgando de un clavo oxidado en el centro de la sala, su cuerda deshilachada, pero su superficie limpia, brillante, como si alguien la hubiera pulido. Y entonces vieron las huellas. Un solo rastro, descalzo y húmedo, que iba desde la entrada de la casa, bajaba los escalones y se internaba en el pantano. Las huellas eran pequeñas y grandes, superpuestas, retorcidas, entrelazadas como en una danza. Los hombres las siguieron más allá del claro, entre los árboles, cada vez más profundo en el pantano, hasta que el suelo bajo sus botas se volvió blando y el agua les llegó a las rodillas. Las huellas se detuvieron. No se desvanecieron ni se borraron, simplemente terminaban, como si los Crowley hubieran entrado al agua negra y desaparecido. Los hombres no esperaron más. Corrieron, con las linternas oscilando, las botas salpicando. Atravesaron el pantano a trompicones, tropezando con raíces y ramas, con el corazón latiendo tan fuerte como si algo los siguiera de cerca. No se detuvieron hasta que vieron el primer resplandor de las linternas del pueblo parpadeando entre los árboles. Cuando llegaron a tierra firme, con las piernas cubiertas de barro y el miedo marcado en sus rostros, el pantano estaba otra vez en silencio. La noticia se difundió rápidamente. Al amanecer, todos sabían la historia, los Crowley se habían ido. Algunos decían que habían entrado al agua por voluntad propia, reclamados por el pantano al que habían adorado durante generaciones. Otros susurraban que algo los había llevado, arrastrándolos al lodo para que pagaran por sus pecados. Pero la casa, vacía, hueca, tallada con locura, permanecía como prueba de que algo había pasado. Algo que nadie podía explicar. La gente dejó de acercarse al pantano. Clavaban las ventanas, cerraban las puertas antes del anochecer y se persignaban cada vez que el viento soplaba desde esa dirección. Pero la distancia no los salvó de los sonidos que llegaron con las primeras nieblas pesadas del otoño. Todo comenzó con un susurro, apenas audible, como si algo grande se moviera más allá de los árboles. Luego vino la campana, suave, lenta, un tañido hueco que se escuchaba a kilómetros, incluso cuando el aire estaba quieto y los árboles no se movían. En las peores noches, cuando la niebla era tan densa que no podías ver ni tus propias manos, la gente juraba que podía oír una respiración. Baja, húmeda, pesada, justo detrás de ellos, lo suficientemente cerca como para erizarles la nuca. Algunas noches, las huellas vuelven. Pequeñas, húmedas, descalzas, marcadas en el barro a lo largo de las orillas del río, siempre deteniéndose justo donde comienza el agua. Los Crowley se fueron, pero el pantano, decían, nunca suelta a los suyos. Ahora, generaciones después, los niños del pueblo crecen escuchando advertencias susurradas como oraciones. Nunca te acerques a las tierras Crowley. Nunca sigas las luces. Nunca mires al agua cuando suene la campana. Y aún así, algunas noches, cuando la niebla es espesa y la luna está alta, la gente jura ver figuras pálidas de pie en las aguas poco profundas, silenciosas, observando, esperando. Y si tienes la mala suerte de estar ahí cuando suena la campana, dicen que lo siguiente será la respiración. Lenta y húmeda, acariciando la nuca como la mano de alguien que lleva mucho tiempo muerto. Los Crowley desaparecieron. Pero el pantano. El pantano nunca olvidó.